mwadzuka bwanji ya Malawi kwina kulikonse komwe muli. Ndife aja amuzi wachilungamo kubwera pano kutulukira nthawi ino chakumamawa kuno lero pa 7 kukupasani moni kuti muli bwanji Amalawi nonse kwina kulikonse komwe muli ndine Comrade Matemba. I'm not a friend of my enemy. Zikoma kwambiri ya Malawi nonse kwina kulikonse komwe muli bwalo muno muli ndine Comrade Matemba. Ya apatu palika nkhani yakunena kuti anthu amene amakhala ndi jealousy ndithudi amakhala ndi zinthu zitatu m'mitima mwawo. Yetu amakhala ndi zinthu zitatu m'mitima mwawo basi ndikumakuchitira iwe jealousy. Ndi jealousy ndi chimo. Wina aliyense amene amapanga practice jealousy aziwe kuti amayenda mu chimo, ndipo uchimo umenewo uzazala m'mitima mwanu mpaka na siku la chiweruzo. Komanso promise ndi credit. Promise ndi credit. Wina aliyense amene amamulonjeza munthu chinthu kuti nzakuchitira chakuti nzakupasa chakuti ngati sakuchita ndi chimo, chifukwa chakuti imene imakhala kuti yalembedwa pa dziko lapansi komanso mu account mu buku la mwini wache Mulungu. Ndiye kuti apa pali nkhani ngati zimenezi. Ndiye kuti tikuyamba ndi honorable Peter Mutharika pamene munapereka malonjezo kwa munthu wina aliyense kaya amene mukuyenda nawo limodzi pa mgwirizano wanu, ngati munalonjeza china chilichonse kuti amenewo azapasidwa kukhala vice president kapena kukhala wachiwiri kwachiwiri, ziwani kuti mukaphwanya lonjezo, ziwani kuti ndiye kuti mukuyenda mu chimo, komanso Mulungu sakupasani madaliso ena aliwonse, ndiye kuti ufumu wanuwo uzakhala ogawanika. Yetu zimenezo amanena kuti you learn through mistakes, ndiye kuti umaphunzira ukalakwisa. Mwaonatu inuyo Peter Mutharika munapanga mgwirizano ndi achilima ndikuwauza kuti yayi mbale tabwera kuno undithandizire nkhondo imeneyi. Iwetu paja umaziwa kompyuta, umaziwa kubera mavoti, ndipo mutampanga hayala iyeyo ja munagwirizana kunena kuti mukamuyika vice president mukazamaliza pamenepo pa vice president ipo muzansiyira president. Ndipo chilima anagwira ntchito yotamanika, ndikupezeka kuti anabera mavoti kuzera ku kompyuta kapena kuzimisa mafoni siku lomwe kumachitika mavoti. Kunapezeka kuti zinachitika ndithu mpaka na mavoti anaberedwa nthawi imene kuli Mai Joyce Banda, ndi kuti mavoti amene anaberedwa anali Mai Joyce Banda komanso Tupere Mnuzi. Ndipo anthu oberedwawa anapita kokasuma, koma chifukwa kuti analibe maumboni okwanira zinthu zawo sizinayende bwino. Zimenezo muzikumbukira Peter Mutharika. Promise is a credit. Ife tikutero amuvi wachilungamo, ife sitimabisa mawu, timangonena 99 ichoke paere. Ndiye Peter Mutharika, promise is a credit. Ndiye mukumbukire zimenezozo kuti mutamulonjeza chilima kunena kuti iwe uzakhala vice president, ndipo zitatheka ata mutatenga udindo mobera muja, ndipo anthu dziko lonse la Malawi anadziwa kunena kuti yayi masankho amene ayenda mwachinyengo mobera ndi akulu amene akuyeyatero. Patatala masiku ochepa munayamba kukangana kumtsala munthu uja amene munapangana naye MOU, Memorandum of Understanding. Kunapezeka kuti chilima
anakusiyani ndi kumakukhazulani kukuuzani kunena kuti inuyo ndi anthu osapanganika chifukwa chakuti handover imaoneka kuti inuyo mukudyerera maso kwa anthu ena kusiya Achilima aja kuti muzilumikizana momveka bwino munayamba kukulana ndipo Chilima anakukanukani ndi kukayambisa chipani chake cha UTM ndipo simumakhalirana mu mtendere ndipo zimenezo ndi kuti munaphwanya lonjezo lomwe munalonjezana komanso ndi kusakwanilisa chowinda kapena kunena kuti MOU ndi kuti Achilima anayamba kuyenda paokha ndipo inuyo zimenezo Achilima samabisa amanena kuti iwo watu sakadawina popanda ine dziko lonse likumva ndiye kunalinso nthawi imene ife amuvu achilungamo timanena ndithu momveka bwino kunena kuti akuluakulu wonsewa awiri awawawa wina wozo wakubera wina wokapanga hayala wokubera anthu asamakhala amakhalidwe abwino nchifake ku polisi ukagula foni yawo yakuba ukagula TV yakuba ukagula china chilichonse amakutengani nonse chifukwa nonsenu ndi osowa chilungamo mugula bwanji zinthu zopanda mapepala inunso mugula bwanji chinthu chomwe mukuchiona kuti chilibe mapepala ndiye kuti nonsenu makhalidwe anu amakhala woyipa ndipo zimenezo zimveke bwino kwa Malawi kunena kuti anthu amene akapanga malonjezo awo sakwanilisa ndipo akabika chowinda kapena kunena kuti MOU samakwanisai zomwezonso tinaona Achakwera akupanga nanso MOU ndi Achilima ndiye kuti Achilima anali basi mongoyenda mkhwapa mwa anthu mopanga ma MOU wopanda phindu ndipo akanaziwa kuti DPP ndi MCP zochitika zake chimodzimodzi sakanachita lero nkhani imeneyo tione mofasa modeka kwa achihana kuti kodi MOU yewayendere ngati siwayendera aona mavuto aona nyekwe chaka chake ndichiti ndi chino musazanene kuti izi amuvi wachilungamo sana kambe ife takambapo nkhani yake ndi imeneyo munthu wabwino amachitiridwa jealousy chifukwa cha kukhala ndi anthu bwino komanso kukhazikika mu mtendere mayendedwe ake osapanga kwa alonda zinzawo koma iye opanga zinthu zake ndi kumamuthekera ndipo akamachita chinthu china chilichonse icho chimamuthekera ndi anthu a jealousy amapanga jealousy pa zinthu zomwe munthu amapanga Honorable Tupele Muluzi ndi munthu yekhayo amene waphunzira maphunziro ake abwino na ngati kuli jealousy ikubwera chifukwa kuti munthu uyu anaphunzira maphunziro abwino na ngati kuli jealousy yomwe imabwera pa Tupele Muluzi ndiye kuti munthu ameneyu chifukwa chakuti akamagwira ntchito yake amagwira ntchito mwa professional mosiyana ndi anthu ena chifukwa chani Tupele Muluzi amayesesa kuona kuti pali accountability and responsibility kukhazikika mu chinthu chimenecho ndikumaonesa kunena kuti izi ndapanga motere izi ndapanga motere ndalama izi ndaononga izi zagwiritsidwa ntchito motere koma osapezeka kuti akusowesa ndalama olo ndi wantambala ndiye kuti zimenezo anthuso amayenera kuchitanso jealousy komanso sizokhazo amapanga ma business yake komanso ali ndi organization yomwe imachedwa kuti Pan Africa imeneyi ndi yomwe yabwera pa dziko la pansi pano kuzalimbana ndi anthu amene amabwera m'mayiko osiyanasiyana ndi timabungwe tosiyanasiyana tomwe timapeperetsa mayiko osiyanasiyana kumanena kuti United States of America tisanena kuti United States of America koma imanena kuti EU amanena kuti EU World Food Program chanchani amakupeperetsa ndi timabungwe tosiyanasiyana zimene kuti muzijoyina komanso muzikhala mkhwapa mwawo ndi achina Ibrahim Traore ndi bungwe lawo limene la Pan Africa lumomwenso muli achina Tupele Muluzi ali ndi udindo ofunikira kwambiri kumene ku Pan Africa munthu yemwe ali olemekezeka kwambiri amakhala vice president wa Pan Africa Tupele Muluzi zimenezi Malawi ambiri zimakhuza mmitima mwawo ndikupanga jealousy chifukwa cha ubwino omwe amapasidwa ndi anthu ena kuthekera komwe ali nako komwe amapasidwa mayiko ena kumeneko ndikomwe anthu ena
amamva nazo jealousy, zimapweteka kwambiri kuti iye bola akanakhala mwana wanga, bola akanakhala achimwene anga, bola akanakhala waine. Koma zimenezo Malawi mumapanga nazo jealousy. Ndi zinthu ngati zimenezo ndi zomwe zimakupwetekani kwambiri. Komanso Atupele Muluzi ndi munthu yekhayo amene amakhala ndi peace, kunena kuti ndale zake style yake anafuna kubweretsa style yake kachitidwe kasopano ndale zathu ku Malawi. Tisinde kachitidwe kathu. 1, anauza Malawi kuti tisamadalire kwambiri kuyezamira pa zinthu zopasidwa za ulere. Zinthu zopasidwa za ulere zimayambisa ulesi. Munthu sumapita kokagwira ntchito, umangodikira kuti yayi aboma lero abwera azandipasa chimanga. Ndi akakupasani chimanga chija, sikuzowa kuti udya mawiki angati, sikuzowa kuti udya masiku angati, koma kuti azabwereso azakupase chimanga china. Ndi kuti munthu umangotambalala, sumapitanso kokagwira ntchito. Ndi kuti nkhani ngati zimenezo Honorable Atupele Muluzi zimapeza kwambiri mumtima. Koma iwo Honorable Atupele Muluzi amakhulupirira kupanga create zinthu zina zake kaya business kaya ntchito kwa anthu, cholinga chakuti kwapanga empower anthu kuti azipeza zochita. Ndi zimenezi it requires leadership. Ndi kuti Atupele Muluzi amapempha kwa mtundu wa Malawi kuti mumpase iye ukhala mtsogoleri. Ndi kuti chimenecho ndi chomwe chimafunikira kwambiri, kuti munthu umpase usogoleri kuti akutumikireni. Koma ngati simukumpasa usogoleri, kukutumikirani kumakhala kovuta, kuti pamakhala kuti contradiction. Sizingatheke kuti Honorable Atupele Muluzi azipezeka kuti akuchita zinthu zosiyana-siyana mdzikomo pomwe kuli boma lina lija limachita jealousy ndipo limabana. Zimenezo tinaonerapo pa Bushiri akamachita zinthu zawo amayenera pange connect kwambiri ndi government. Ngati sakupanga connect ndi government, zinthu zawo sizimayendera. Ndipo lero lino ndi zomwe zimachitika mdziko lathuli, kuti munthu ngati ukugawa kaya zogawa za ulere kachani, aboma samakuona bwino, amangokuona ngati kupanga campaign. So moreover Atupele Muluzi so ndi chimozimozi. Ndi kuti zimezi amene amazindikira kwambiri ndi anthu amene ali ophunzira bwino, ndi amene amatha kuzimvesesa nkhani zomwe tikukamba apapazi. Ndi kuti Bushiri pakali panopa ali mmazi kwambiri, chifukwa chakuti boma lomwe lalowalo samagwirizana nawo zochita, chifukwa chakuti amachitiranso jealousy, amamuchitira jealousy. Ndi munthu wa jealousy ndiye ndi chimo, komanso sapita pasogolo. Ndi kuti APM mukwanirise malonjezo anu. Lonjezo ndi chani ndi MOU yomwe munagwirizana na Malawi. Amalawi afuna matumba folo pa khomo lina lilonse, akufunika matumba folo a fertilizer. Komanso Amalawi akufunika skulu ya ulere kuchokera ku primary mpaka ku secondary. Komanso ma constituency onse ayenera kupita mu 5 billion. Zimenezo ngati zisachitike, ndi kuti Amalawi azakachita mbindikiro wawo kuma demonstration maboma onse, azapanga kunena kuti yayi zimenezo ndi zomwe ifeyo tinagwirizana pa memorandum of understanding, ndipo mudikire zimenezo zichitika. Komanso munthu wabwino Atupele Muluzi amadana naye anthu chifukwa chakuti iyeyo amapanga zinthu zake poyera, popanda katangale, ndipo katangale mwa iyeyo mulibe. Ndi zimenezo anthu amene amakhala ma recycle politician, zimenezo zimapweteka chifukwa kuti iwo aja ntchito yawo ndikukakuberani inuyo misongo yanu, ndikumakagawana misongo yanu, ndipo akatenga ndalama zija amabweranso kwa inuyo ndikumakugawirani, cholinga chakuti kukuzizirisani mitima. Ndi kuti ife timakuuzani straight kunena kuti osawayimbira mmanja anthu amene amakhala ma recycle politician, amene wandachina Uladi Musa, china Nsonda ndi anzawo ena onse, amene amangoti boma likangowina ali kumeneko, boma likangowina ali kumeneko, anthu amene wasaya bwino. Ndi zinthu ngati zimezi ndi zofunikira kuti Amalawi muzitha kuzimvesesa kuti zimenezi zikhoza kutaya nalo dziko lathu lomwe linayamba demokrasi yathu yabwino, kuti tizipanga achieve. Ndi achievement imeneyi ndi yomwe akumabwera Atupele Muluzi kutiphunzitsa kunena kuti no, agenda for change imathandiza kuti kuchita zinthu ndi mmene nyengo ikuyendera, ndi mmene system ikuyendera, ndi mmene nyengo ikusindira. Ndi kuti dziko lathu likhoza kupanga transform. Koma nanga tiziyenda cha mbuyo, tizibwerera mbuyo, ziwani kuti transformation yomwe ili pa dziko, global change yomwe ikusinda, sitingaenjoy. Chifukwa kuti pakali panopa achinyamata akuziwa ma computer fast kusiyana nda magogo ukaende mtu amene kuti akhale pa computer ndizosiyana kuti patuluke chikalata ndi mnyamata.
kuti akalembe chikalata chiproposal pamene pajapo chikhala cha fast. Ndi zimene zonso nzofunikiranso zili mu mfundo mwa Honorable Tupele Munuzi. Ndiye kuti Amalawi takhala ni anthu oyang'ana chisogolo kunena kuti dziko lathuli lagona jerasi. Dziko lathu la Malawi tikazasiya jerasi, tikazasiya kusangana mitundu, tikazasiya kusangana zipembezo zimene zoti zapeza mtsogoleri wabwino. Komano ndipemphe chimodzi kunena kuti Honorable Tupele Munuzi ngakhale masiku onse mutalephera kumuvotera sikuti iyeyo angadandaule. Odandaulatu ndi inuyo, chifukwa Honorable Tupele Munuzi akuzipereka kuzakutumikirani, akuzipereka kukumenyerani nkhondo, chifukwa mukuvutika ndinu, sakuvutika ndi Tupele Munuzi. Tupele Munuzi whatever boma mmene lingayendesere iwo ma business yawo ambiri amachita maiko akunja. Ndenga kale kwacha yanuyo izisokonekera iwo amangopita ukatenga ndalama za maiko ena ndikumakapangirira ma business for iwo ndi international global businessman, ndi amene amapanga mu global African. Ndipo izizi zosangana mitundu Africa ikazango wina chifukwa amene akumenyera ma actives ake nda Ibrahim Traore waku Botswana, Doko Zuma wakucheni waku Niger, komanso Burkina Faso, komanso Botswana, komanso na Tanzania, komanso Mozambiki, komanso kumalawiko ndiye kulitini ndi president amene ali Tupele Munuzi waku Pan Africa, vice president waku Pan Africa, ndi amene akumenya nkhondo yokuti Africa must unite, must come one. Ndiye zimene zikazangopezeka kuti Africa is united, is one, zonse zosangana zipembezo zizatha, zosangana mitundu zizatha, chifukwa chakuti timaona ndale zathu za dziko lathu la Malawi zimakonderera amapita amachechi ndikumanena kuti awa musavotere awa ni mamuslim, awa musavotere awa ni mamuslim. Zinthu ngati zimenezo zizatha zimenezo, chifukwa mwamaiwala kunena kuti akakhala Msilamu akamatsogolera wene pajapo Asilamu anzake amampanga network, amantani, amamuthandiza. Akamamuthandiza inunso mmapindula. Onani ku Tanzania anthu ake samachitirana jealous. Pakala wa Mkristu ampasa support, pakala wa Islamu ampasa support. Amazaza kuti maiko a Islamu ndi kuti abweresa zomuthandiza Islamu nzawo. Chifukwa chani? Amakhala ndi full confidence kwa Islamu nzawo, akamampasa zinthu amazaza kuti iyeyo sampanga zinthu zachinyengo, sadya yeka ama kapangira antundu wa anthu kuti uzikhala ukuthandizidwa. Ifoti amazawa kuti Islamu ndo kumva chisoni, amazawa kuti Islamu ndo wa accountability, osabai amamuopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndi zinthu ngati zimezi ndi zomwe zimakhala mwa Msilamu. Ndi tikazadziwa ubwino wa Chisilamu ndi pamene tingazadziwe ubwino wa munthu amene ali Msilamu, so kuti Msilamu ndi Islamu wabwino. Nchifukwa ife timalimbikisa a movie wa chilungamo kuti osadanisa zipembezo ziziyanjana, mitundu ziziyanjana, koma pazikhala gender equality pamene tikusanga asogoleri, pazikhala Asilamu, Akristu azikapezeka maofesi. Lelo ma minister athuwa bwezi mumaikaso ma gender equality, Asilamu so azipezeka menemo. Muziona kuti Asilamu amakhala ndi chikhalidwe chawo chabwino, chokondana, chotani. Mutati muone panopa Amia akumuyamikira kwambiri. Amia uyuyu mzimayi uyuyu mkazi wake wa maremu Sadiki Mia akumuyamikira kwambiri. Zimenezo ndi zomwe zimapezeka ma good qualities amwa Islamu, kunena kuti ngakhale mwampanga maplani omugwesa kupanga china chilichonse kuti alepere, koma mafumu akupezeka kuti akupereka support. Chifukwa chakuti ife timanena kawiri kuti uphungu ndu omwe anthu amatha kukhwefula, ngakhale uzipanga zitukuko. Tinaonapo Michael Riati, tinaonapo Lucius Banda akumukhwefula, mpaka nanso Atupele Munuzi yemweyi akumpanga downfall. Ndikubelapo ndikuyikapo munthu wina chonengeza kuti mumpange downfall, koma ziwani kuti Mulungu amampasa be munthu integrity yomwe ali nayo. Ndefe chenjezo kwa Amalawi kunena kuti tateni tisindeni kachitidwe kathu kazinthu mmene timaonera ndale, mmene timapangira ndale, tisinde kachitidwe kathu kandale mmene timaganizira, tisinde mindset yathu. Change our mindset kuti tiziganiza mwaso pano, tiziganiza mwakuya, kunena kuti anthu awa amakhomereredwa
koma akamakhomerera anthu aja iniyo mungamapereka support ndi kuti mukuzikhomerera tiyerekeze pamene tikusankha mtsogoleri wabwino ngati ife tikukuwunikirani kuti mtsogoleri wabwino ndi atupere muluzi ndiye kuzibwera ena ake azipereka maboza azinama kumamunamizira zaboza inu ndikumasapota zimene zazo ziwani kuti supporting imeneyo mukuzi wonongera ufulu wanu omwe ukanakhala wabwino kapena mukuziwonongera mukumuwononga mtsogoleri yemwe akanatha kukutumikirani mwachilungamo. Zimenezo ndizovuta kwambiri. Ife sitizadandaula ngakhale atupere muluzi mutamukhomerera, ife sitizadandaula, ife tizakhala tikuona chisogolo cha dziko lathu kunena kuti kodi atsogoleri amene akumukwayikawo kupasani zinthu zomwe akulonjezani muzapeza kuti mpaka na muzatopa. Mukazatopa muja muzaona kuti munthu iti kungomulakwira alibe vuto lina lilonse nda Malawi. Atupere muluzi sayambana ni munthu, atupere muluzi satukwa na munthu, atupere muluzi sakubera ni misonkho, atupere muluzi atani. Anthu amene amapereka maboza sapereka solution kuti atupere muluzi atani. Mbuyo muamanena kuti ayi atupere muluzi ndi wokula mtima, koma atupere muluzi anazichepesa ndi ukaenda ndi APM. Ulendo uno wazichepesanso Amalawi nonse ndikuona, koma achina APM ndazi nzawo ananena kuti yayi kuno za usogoleri kulibe, za udindo kuno kulibe, iniyo mungobwera wamba. Ndiye iye uchalo ali ndi mwangati mufulu wa democracy ali ndi kusankha kunena kuti yayi nangati simukutifuna ifenso tili ndi chipani chathu cha UDF tiyenda nda Amalawi ngati akutifuna atisankha, ngati sakutifuna satisankha. Koma vuto ndilo kuti munagwirisa ntchito za chinyengo kuti anthu kugula mekija ku half of make munaigula ndi mutaigula half of make ndikugwirisa ntchito system yanu ija ndikuirowa cholinga chakuti musapangidwe expose. Ife zonsezo tikuziziwa anthu zimenezo ndizofunikira kwambiri kuti Amalawi aziziwa kuti kodi mdzikomu chipani chomwe chinagwidwa apo ndikuba ndi chipani chiti mupeza kuti ndi cha DPP. Ndipo ndiye kumapezeka kuti kuli ambuli ena amene amapezeka mdzikomu amanena kuti kodi inu osusa amabera, koma umana kuti chipani cha DPP chinamba chabera mavoti chili kotsusa mu nthawi ya Mai Joyce Banda. Zonsezo Amalawi sachedwa kuiwala. Ife ndeti mabwera mwakukumbusani kuti yayi osayiwala zimenezo, inu zimenezo muzikumbukira. Komanso palibe chipani chomwe chimadandaula chikakhala kuti chili ku opposition ndiye kumachidandaula chipani cholamula kuti yayi masango watu atibera, masango watu atibera, mwakuti ndikumayesesa umapanga ma afrobarometer osiyana-siyana cholinga chakuti zizafanane ndi sa afrobarometer yawo ija akamazabera ndi chipani chake cha DPP. Amalawi iziwani zimenezo, osawamvera chisoni anthu amene amaba kumanena kuti atibera. Anthu amenewo amene amanena kuti amabera mavoti komanso amabwera mumazadandala kuti ayi mavoti wa atibera, inu osazamva chisoni zimenezo. Inchifukwa chake ife amuvi wachilungamo mu nthawi manager akunena mawa manager timauza 99 kunena kuti chipani chomwe mukuchidandaula kuti chibera mavoti chibadwire ni sichinayambe chabera mavoti. Ndiye zimenezo ndi zomwe ife timakonda kukuwunikirani Amalawi pa dziko lino la Malawi. Koma inu Amalawi achainake simmadziwa china chilichonse, koma ife timadziwa kuti vuto ndi jealousy lomwe limachitika m'dziko lathu la Malawi. Abusa aso ambiri akhala kulalikira zimenezo kuti mukazasiya jealousy Amalawi muzapeza mtsogoleri wabwino. Koma pakadakali panopa tiye tizikoka ngolo ndi mano ngati mene amanenera Muhammad Zubei wa kumpoto kwa Mangochi uku akulungwa anthu amene amaziwa kusanja nkhani ndi kuwunikirani chilungamo achina Muhammad Zubei. Koma anthu iniyo masanga kumango yang'ana kumbali osamvera. Ndipo history is the best teacher. Timaphunzira tikalakwisa, koma chomwe timachita ife ndikubwereranso kuti komwe kuja koza loke kuja malo mopita chisogolo chathu kuti nena kuti tisankhe atsogoleri atsopano amene akuoneka kuti ali ndi masomphenya. Koma Amalawi zimenso sitimathayi. Ndiye ifetu tizakhala pano, tili pano tizichenjezana ngati Mulungu azitipasa moyo. Ndipo ife sitizayamikira zinthu zomwe zilibe phindu ku mtundu wa Malawi, koma ife tizayamikira zokhazo zomwe zitabwereze phindu ku mtundu wa Malawi. Chenjezo ku chipani cha United Democratic Front UDF ziwani kuti anthu ambiri amakupangani follow.
ndipo anthu ambiri ozindikira ophunzira amakupangani follow, ndipo chipani chanu chinangolandidwa usogoleri sikuti chinachita kuchosedwa, ndipo anthu zimenezo amaziwa. Chipani chanu kuli asogoleri ambiri alibe katangale, ndipo anthu ambiri zimenezo amaziwa kuyambira mpresident ndi new squad yomwe imapezeka ku UDF ndi anthu ake abwino okhaokha. Koma ziwani kuti mkatikatimo muli kafuwefuwe, mkatikati muli anthu amene akuwononga chipani, amayankhula ngati muli nawo limodzi, end of the day usiku amapita kwina ndimakakamba zina. Ndi kuti anthu ngati amenewo sakufunika achosedwe mu chipani, immediate effect from movie Wachilungamo. Anthu amene ali ni mawanga awiri wonse amene munapanga koti tikupempha National Executive ya UDF anthu amenewo apasidwe discipline, achosedwe, ndipo nangati kufuna kuchoka ndekuti mwapase suspend, ndipo pa suspend imene yoyo ngati akufuna kubwera azapepese, koma anthu amenewo achosedwe. Ngati sakupepesa ndekuti mtundu wa Malawi uziweso, chifukwa anthu amenewo ndi amene amabwera ndikumaononga dzina la Honorable Atupele Muhoozi kumanena kuti ayi voterani ine koma president kavotereni winayo, ndikuti kumeneko kunali kuchiwononga chipani mkatikati. Inonso amene mumakhala m'magroup osiyana-siyana masupporter a UDF, chenjezo kwa ife a movie Wachilungamo, pa group panu pomwepo pamabwera anthu ena ake ndikumakuyamikirani msogoleri wanu, koma mbali mkatikati mwa kuyankhulamo amapezekaso kuti akumunyoza. Munthu amene musamulemekeze tamangiseni. Wina aliyense amene azioneka ngati kuti muli naye limodzi koma simuli limodzi, osawayika kuti ndi amodzi, chifukwa anthuwo akuwonongani chifukwa chongokulowererani limodzi ndikumayenda nawo limodzi, koma ali adani, osayenda ndi mdani. Ngamuziwa mdani mmene akuyankhulira, mupangeni sideline kuti inuyo ndi dani, simukufunika. Zimene zonso ife a movie Wachilungamo mukumbukire Lemani, Jeromino Lemani, tinapereka message kwa inu abwana Secretary General, tinakuwuzani kunena kuti tapanga ni check ma MP amene ali ku Eastern Region, zomwe akuyankhula pa ground zikupezeka kuti sizikuthandiza kwa president athu, chifukwa iwaja amaoneka ngati kuti akulephera kuauza Amalawi kunena kuti Honorable Atupele Muhoozi akuyenda nda Amalawi. Siri kuzoti azimakanika pati ma MP ndinayimbira Linian Patero, apatero anana kuti yankhani imene siri m'manja mwanga. Ndinayimbira Kennedy Kuntenga anana kuti yankhani imene siri m'manja mwanga. Ndinayimbira Dumbo Lemani, amene wa Lemani ndi amene anandiuza kunena kuti yankhani imene tikhonza, koma mpakana kufikira siku la lero nkhani imene ndi yomwe yapezeka kuti yapanga affect ku chipani chathu. Ndiye tikupempha kuti tayiyang'aneni nkhani imene mwamtendere mwabwino, koma ife tikupempha fire anthu amene akuwononga chipani achosedwe mu chipani, monga ngati ife a movie Wachilungamo, ine director wake Comrade Matemba komanso ndi vice anga Abdul, ndi executive yonse ya movie Wachilungamo ikufunisisa kuti anthu amene anali ni mawanga awiri amenewo ndi anthu oyipa kwambiri. Zimenezo ngakhale Yesu Khristu sanagwirizane nazo, anali ndi ophunzira 72 pamene amnali kuyenda mu chipululu ndikumalalikira chiyambi chake chakulalikira. End of the day anadzakhala ndi anthu odalirika 12. Pa anthu 12 amenewa anamuuza munthu mmodzi kunena kuti iwe silifika siku lakuti usanandikane, utandikana pasipalira tambala usiku kumbanda kucha ukhala utandikana kokwanira katatu. Ndikuti zinthu ngati zimenezo kuli bwino kuyenda ndi anthu 12 kusiyana ndi kuyenda ndi anthu 72 amene alibe chisogolo. Chimenecho ndi chomwe chinamuwinisa ubwino wa Yesu Khristu. Ziwani kuti Yesu Khristu ananyozedwa, anagendedwa mwera, ananenedwa zinthu zabodza, koma anazayima nji, ndipo pamapita pake anazapezeka kuti iyeyo ndi wowina, ndipo akondeni adani anu. Ife sitikunena kuti tizinyoza a DPP a Malawi komanso amene muli ma members a UDF komanso masapota aku movie Wachilungamo, osanyoza DPP, osatukwana anthu a DPP, osatukwana APM kaya ndani. Ife amenewo ndi a Malawi
tonsefe ndi Amalawi komanso ziwani kuti anthu amenewo ndi amene tikhoza kuyenda nawonso limodzi ndi kusinthika ndi kupanga chiganizo chawo choyenda limodzi ndife ndikuti pasaso support ku chipani chathu cha UDF anthu ake omwewo wa DPP ndiye tikamafuna kuyankhulana osatukwana ngati anthu ena akutukwana achoseni magrupu onse amuvu achilungamo munthu otukwana achoke munthu onyoza president achoke kungonyoza atupere kungonyoza APM wina aliyense mumuchose magrupu mochifukwa kuti amene si Malawi sakufunira Malawi zabwino ife ndife amuvi wachilungamo timangonena chilungamo ndikukhala pansi utenga ndi umeneyo ku United Democratic Front tikufuna wonse amene ali ni mawanga oyipa achoke kuli bwino kuyenda ndi anthu 12 koma tikudziwa kuti anthu 12 ndi anthu achilungamo zimenezo ndi zomwe tikupempha ife kumuvi wachilungamo munali ndine Comrade Matemba kungo wunikirapo ziwiri zitatu zikomo kwambiri mwakomanonse.